Give me a thumbs up, guys. Thank you so much. Yun na guys, good night na everyone. Antok talaga ako. Tulog ko guys. Thank you. Oo, sis Lainey. Tapos na kalimutan ko pala yung ano. Magpahid lang ako sa ulo ko mamaya ng ano ng mix. Yeah, ano. Ayan na guys, good night na everyone. See you tomorrow. Bye bye. I love you all.